Oh, how you doing? Oh yes, so Chioma no le ṣe. Abeg, make una come explain this Yoruba for me. As Davido confirm infinity love for Chioma yesterday for America. For front of fan, guys, Davido confirm am. Na you sabi o, aya proko carry go. Davido don dey see you. So, guys, this one a quick one. Yeah. So, as many of una go know, Davido dey for America. So, e come happen to be yesterday. Una know all the rumor wey dey go around all over social media. I am pregnant for David. I don't want to have David baby. I am having the baby. You know, all the rumor wey dey go on. So, yesterday, Davido visit some fans for, I say Lagos. Ah, Chioma First Lady. I don dey used to. For America. So that woman come dey speak in Yoruba. I will play the video for una. No, me, I no dey lie. E come dey play, e come dey talk to Davido say, "Chioma ló lè ṣe." Abeg, if you be Yoruba person, come explain to me. Chioma ló lè ṣe. Na Davido come say, "Na Chioma for life." Hey, na I say, "Davido, hit me here, hit me there." Davido say, "So you know, no matter anything wey anybody go do." Davido say na Chioma for life. He confirm am yesterday again. As I dey talk am, e go be like say na me dey talk am. Make I play video for you. The woman say, "Chioma for life, Chioma má lọ ṣe." And Davido say, "Yeah, yeah, yeah, Chioma for life." So, if you think say you want dey do buga, na you sabi o. Davido love wey Chioma give am don, ah, only God know. Chioma, wetin you take cook? Ah, but though, the thing no say make e no dey chook here, chook here. But then, anyway, it's okay. Davido famous, at least confirm him love for you anywhere wey you go, go just dey confirm am. Chioma, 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 Chioma. Oya, make I show una. Una know say my job na to do aproko. Oya o, we watch together. I know say una go say, "Must you say everything?" I go say, oh, make I show una the one I go take see am well. See, Davido dey confirm am yesterday. Say, all of all the hater, Chioma First Lady, go sit down one place now. Say, "Yeah, I don hear." Ah. Take care. Yes, so. Ọkọ Chioma. Oh, no, no. Chioma no dey ṣe for life. Oh, no. I go play again. Chioma no dey ṣe. Wait. Ẹ fẹ́ kú. Bye. Take care. Ah, ah. Yes, so. Ọkọ Chioma. Chioma no dey ṣe for life. Chioma no dey ṣe. Ẹ fẹ́ kú. Bye. Take care. Yes, so. Ọkọ Chioma. Chioma no dey ṣe for life. Chioma no. Una hear am? So if you dey look David, see this David, no, really, no get head o. Chioma or nobody. So na you sabi. So America baby mama, belle dey today, belle comot tomorrow. Are you hearing? He say Chioma for life. This one happened yesterday. When he go visit fans yesterday, go somewhere for America, they confirm am. So now they dey say, "Ah, Davido confirm him love for Chioma, confirm him love for Chioma." That one no be the issue. But now let me hear words. Chioma no le ṣe, Chioma for life. My love for Chioma for life. Davido, zukwanike. Zukwanike, because if you love somebody, you no dey hurt somebody wey you love. You love Chioma, no doubt. We know, we understand. Davido, really, to be honest, Davido love Chioma. But you love her, love is not enough. Add respect. Ah, ah. David, kí ló ṣẹlẹ̀? Add respect. Join her. So that when she come out, that respect go dey her body. No naked am like that for outside. E no good. You see all these girls wey dey come out today, come dey rant, dey talk to Chioma anyhow. Na because of you, we all, to be honest, all of us know say Davido love Chioma. But do you know what follows love? Love go with respect. Respect is a reciprocal. So as you love Chioma from the bottom of your heart, yesterday for this place, you dey comot, everybody dey say, "Bye bye, David." You say, "Chioma lo ṣe, Chioma," you say, "Chioma for life." You say na for life, meaning you and Chioma una die here. And God go make am for life. But then, work on yourself. I just pray say this saga, because they say this saga really shake you. We no mean am, no be me even bring am. My own na to analyze. Yeah, we even see am say the thing shake you. But I just pray and hope say you change, you really learn a new thing with this thing wey happen. Nothing good pass say man get self-respect. Any man wey no get self-respect, children dey even insult am. If e dey come like this, all these small small young girls wey just dey new dey bring breast, they go just see am, they go say that yeye man wey dey follow person play anyhow, that nonsense. You know, e get the way man go yeye. Maybe your family go, ah, you no dey greet this one, like, oh, this one na person. Oh, go, go. So this yeye man, you know that kind of thing. So because e don fall himself hand. Some men dey dey that time, useless yeye men wey if you even know like, pa gbomwa. You no understand that kind thing? Because epa wan dey fool himself, you wey get ego eye, you don see am say this epa, no, no be so e normal, may no wan take dey talk to person. No be so e normal, may no wan take touch person. So you wey smart, you don already get. If that no wan dey come, even though say your mama say, "Hey, woman, take it," I beg you, no. Oh, your hand now, oh, who do where your mind no go, you no know say the man, you don look am like, ah, get out for here. This man wey no sabi play person. You know that kind of thing. So, David, you need to keep your respect. All of us, for me, me, I be number one fan. I will not even lie. I don't know. I try to like every other Nigeria musician. I try to love them the same love I get for Chioma and Davido. I can't. But Chioma and Davido, there is something about them. Very unique people. I know. But then, you need to do your best, Davido. Chioma no lo she, Chioma for life. I agree. But do you see this America wey you dey now? Just behave. Because e no go nice for you to Chioma for life. Then she's wallowing in pain. She's in pain. It's wrong. When you love people, you don't hurt them. When you love people, you protect them. Not only giving them money, giving them houses, giving them material things. You give them peace and you give them joy. And you make sure you give, I mean, give, first thing, peace is what you need to give someone you love. But is Chioma having that with all these things on social media? I think no. And you know it. And we saw your message wey you write to that girl for France, say, "Please, my house is on fire. I am having issue with my wife right now." We all saw that message. That was your chat with one of your girlfriend. And she bring it out. I publish am here that day. He said, "Please, I'm having issue with my wife." So meaning you are having issue at home for the girl not to call you or disturb you right now because you are trying to settle things at home. Meaning Chioma is not happy. Meaning something dey happen wey make una dey get issue. And when someone is having issue, is that person rejoicing, jumping? No. That person is sad and worried and bothered and everything. Restless and all. So Chioma, Davido, we agree. If nobody agree say you love Chioma, me, this Jama First Lady, I confirm her. You love Chioma, but you need to work on yourself. Self-discipline is very, very important. No matter who you are, either rich or poor. People go like, "Oh, when you are rich, you can do everything." No, you can still lose your respect even when you are rich. With all the money you have, did you know that you cannot buy respect? You can't buy it. You earn it. You get? So when you become like this, it will get to a time you will, I mean, you go just lost respect. Not only you, even Chioma wey no do am go lost respect. E get some certain area wey go appear. Nobody want to even say hello. Like, I beg, this one wey dey sleep with tears. We go that side. You know? So you need to help us hide this Chioma well, well. You love her, we know. Discipline yourself, my brother. I beg you. Like somebody like me, I don't hate you. Like if I no love David, who I go love? If I no love Chioma, who I go love? But then, when it's too much, it's too much. No be only for David. If you be man wey dey watch me here, you don go out and proud, just like Davido. "I love my wife. I love my wife. My wife na my wife. Ah, I can't do it. Ah, my wife. Yeah, number one, number two." You know? But you are praising her. But she's crying daily. That's not love. She's crying, sleeping with tears because wetin you dey do dey make her heart dey make, e no good. That's why when men go dey say, a man can be in love with you and be cheating. That's not true. No. We never see faithful musician before. David Beckham was not a footballer. Haven't we seen a lot of people wey be say we no hear any scandal say na so person bring pikin come? Many of them don old now. We no see who bring pikin come. They get their wife satisfied and anywhere they go, "I love my wife, I love my wife." They use ukoki put am for head and they make sure say they discipline themselves. And you are not doing that. So Davido, we want to see you do that. I will be here to, I mean, na me go happy pass. I beg you in the name of God. So I say make I come give una this one. I know na my job be this. Mostly Davido and Chioma, they be my customer. So, but then, this one, I mean no harm. I just advise Davido like my own younger brother. I know you like, "Oh, German First Lady." Yes. When you are older than somebody, is your younger brother. So Davido is 30 years, so he's my younger brother. Yeah. Of course, you know, it's my younger brother, of course, yeah. I no call him my pikin. I say younger brother. So then, thank you all guys for being here. Love you all. I beg, make you no go without you no like. Yesterday we talk about, hey, do not laugh at me when God is working in my life. We talk about who? Rita Dominic. Somebody just bully her yesterday, say she dey celebrate birthday, she never do wetin. Make una come see, baby. Sit down. Do not laugh at me when God is working in my life. Do not laugh. Give me some time, he will be through with me. And when he through with me, you will join me to praise the Lord. I am coming with good news for you. Yes, our own beautiful Rita Dominic. Come and see the full package. Oh yeah, bye guys. See you all in my next video. Not up to 5 minutes. But if you want make you dey watch me, you dey enjoy this my aproko without no wire. So this tata phone wey I dey do. Make sure say, see this platform, Ogi Family 2. Click and make sure you press follow. It's very easy to do. When you press follow, let me use English on this. Make Davido notice say I no sabi English. Or Chioma will come say, "Oh, that woman is talking to me anyhow." Oh yeah, Chioma, listen. Look, like this page. Yeah, it's the best for him because they fit tolerate. But excuse me, everything dey get limit, you know. I know what you mean. So now, like this page, and if you like, e go show you small bell, one bell for there. E go show you say click notification for all videos. You go just click am, notification for all videos. So that anytime when I dey live, e go come show you. Why angry head now? Why now? You hear say I dey curse Ogun for here. You hear say I dey say Davido die by fire, and then that you hear. We are just doing talking, and this thing is normal. Una no dey go America people platform. Are you guys really this dumb? Are you guys, some people go come here now, leave Davido alone because you are dumb. You don't have brain. You don't know these things are things they even want. It's normal. It's normal to talk about celebrities. It's normal. You get? Don't be angry. Please let me use good English. Like this page and click for a notification button. So whenever I'm live here, you're just gonna get notified. So you join us and do this aproko that mean no harm to nobody. Okay? Love you all. Stay blessed and see you in my next video. Mwah. Bye bye. Thank you for the love. That person wey dey press love, I love you too. Mwah. This one na for you.